Dipor kaham jotona kok taisa sanane bangi short kisa video khaimani thangwi ma tongkha kongkha hai jeng nukha jikon sa kaisa video press meet hai khani khaimani mani thui tungplau haita thui tungplau hai ni saman patal kene bung kana ke ne thui tungplau bp bare boni ang bono sana nai ge kongkha hai ni thui tungplau mani bekar thui tungplau Baik itu pelamung hamale sara Tripurani lukurok oha dofani lukurok borong kok samani kok siabo patal kinani kok sing dia ar bonus in tung plajak pai ka thui kongkha thangnai kisudin age kaisa Facebook live video nuka David Morasing Tripura mothani na leaders David Morasing boni video nuka boluko rok no phusu rok no teibe haine Tripura mothani leaders rok no jotono মন্ত্রী MLA MDC EM CM jotono no bo kobomung nargoi bo video khaibani jeng nuka tomai video khaikha bo video khaikha je hafang kotor bai sung tong lai wi chini ekor jodi si sung man ya khang khelai sung aroni nokhari phaiwi ketal khe andron khailai mani nu saw artai bu bok kobong munarka joto MDC MLA tongnai no joto no nokhai phaine kobong munarka foundano mothani foundano bu kobong munarka bo sung orot nangwi lab kori ingkhangke sung alka khorang tisalai nai hai tar mane ki public rock toma busi thangka public ko toma message thangka message public ko thangka je Tripura mothani bisingtei khaigui Tripura mothani founder ni bisingtei khaigui state government tei central government state BJP central BJP bai je ekor khailai mani o ekor success ungya hai hune Tripura mothani bisingtei ni saklai romani kalaikha public ko haikhe ni message hokha o kogno si tini medom patal kina kok saw je kola patang kha boroni ekor sebani kok bai boroni leader sok si o kogna awai khaisa tai kaisa sung nukha mia pro press meet ni bo kok samne thuitung phlajak nai bo hai hini saw hoyto ba David Morasing kogna ang dalar pha saka hongtei ingto press meet debor madha bo hai ni u ekoi kok saw sung 6 mas andron ma khaya hiba tangkhaba no thik goseu bo gosei tong kubui kok bimang bo goseu abon bai hambai sro bono gose mani kubui hambai maro thai bo 6 mas Tripura motha andron ma khaya movement ma khaya mani ekoro abo kok bo kubui ni gose ka kubui kok haipan bo sakha je Tripura motha no alka bum rawi o Tripura motha ni borok na andron no khamau khaimagu andron khaijani lama kamama tong haini bo sakha public o ta message thangkha loko o ta message thangkha sara bharatborsho ta message thangkha je Tripura mothani ekor khaimani abo kola pata soba samani kok abo nirok nu saw nirok samani kok abo nirok nu saw o kok no si public rok sung saw nirok no heleba o kong nang medom bu saw o kong nang medom patal kene bu saw hingke wa saw nai siti thui sani upor nang tungphla thai tong nini BP sani upor against nang nini thui tungphla thai tong bar thai tong BP bar thai tong nini founder ni upor nini leader rok ni upor nini leader rok se ekor thang khaiu nini leader rok se thangui ekor khaiu ekor khaithani go nini leader rok ni soi tongo jani soi tongo borok no sinrong ni ekor chaya nirong ni ekor taksa sungmaya nirong ni ekor kola patangka nirok borok nirok no sinrong ni founder no sinrong ba thui tung phai thai klai jola thai klai biang or patal kaina public ni kok no sasamana banangla biang le bon patal kaina ni bum khanama bole thile tung phai tong ba bahai bo public o ha saka wo dofarong ni thani go nirong ni clear picture nirok no tiklai phunu ro phia bo nirong ni kok no nirong no sungsala hang kelai ba sungsa jagwai lang kelai nirok jole proman do dita nirok proman lo salita public sungsai tongkha
kok ba bosi bile tai thaisa kok ma sasine nironi thani o jodi si proman tongkhelai nirok press meet khaidi haya kheba nirok sorasori asorowi proman soho khaiwi video sunamdi dopha lokuni thani ba phunukdi nirok medom patal kinane against nirok jolemani bo bahai jolemani nirok jolem bekar de na kebui de na ঠিক de na সঠিক de o kok ni proman nirok rodi medom patal kinane against proman rowi nirok kok sadi ar o kok nirok no sungmani buya Tripura mothani against sungmani buya produt kisno sungmani buya kiti debi singno sungmani buya sebana sung khnadi medom patal kina o state ni BJP tei behaino central ni BJP borok no si sungsau nirok je adorsho লক্ষ্য নীতি তবকা nirok je sobka sat sobka bikas ni tobaka sheshto Tripura snanai hai hone nirok je adorsho toboi o Tripura hasteo phaikha nirok ni rajniti prochar khai phaikha nirok no loge borok rokha o niti o guideline nirok ni byang thangkha o kogno state government state BJP tei central BJP no si chini PK madam sungsau nini guideline ni onusare o kiti debi singno nirok bo certificate by ticket rokha guideline na tongode koroi nirok sadi nokol certificate by nirok bahai ke bono rokha aro jarkhond basa mani boni bahai ar oro phai basa phai mani bahai boni proman forji proman hai huni sau sungsau sana state government tei central government hai total central BJP ai state BJP na si bo sung boba grana bo sungya MP kiti debi singno bo sungya phunuk dibu bo hoya borno hoya bo o government ni ideology BJP ni ideology adorsho লক্ষ্য নীতি উন্নয়ন ni lama phunuk mani o kogno tibisi boroni guideline onusare si o kogno sau nirok samani kog bai nirok khaimani pherkha burirono uccho potronai uccho potroi samung tangronai o kok samani kogrok nirok boro thangkha o kogno sasa nirok no sungya bosi oro jaga bo nirok pressure cooker hayawo chini burirono nukha pressure cooker hayawo mai tungmui tu box ala hangke ba mai box ala hangke muya khosukang no city ro tarmane ki pressure cooker haya deba ঠিক nirok hai pressure cooker hai nirok moya khosukang no city ro hai bus pungna hai si mudu mokha mudu moya si sili hai bus pungna ar boro tama angkau tai silia ঠিক বহাই sung sajangnai suba kini kesara baknawi joleboi thui tongphla nairok suba lasima sungsa omong khasini ohani rajniti ni sinari anirong thaning koimung nargnai madam je kok state ni BJP tai central BJP ni thani sungmani kirti devi singh ni certificate no tebe nirok kini kesara basoi to jora roi nakha nirok baknawi kok to saka engkhala tabo nirok no proman rodi je press meet khaifan nirok proman rodi mukhra mukhri asok laifan nirok video sunamdi without nirok proof phunungui ulei ST certificate tongo haikaba SC certificate tongo haikaba royal family category hisabe nirok kono certificate tongo phunungui rosidita angke public ni confusion paible saus nongke phunungui rodi a nirok ara kubui no proof nongka ke phunung di bosi kok bile or jaga biang le thui tongphla tai hai tongphla tai education rowa nangba ar sungma alka nirok kini kesar basan jora rohaima alka lasidi hani bangni ma kubui no kisa penti di political so dala kisi bisa salayu thik kok a sadi kok phiaba kisa phale kubui logic tongdita a politician ing tong ni jodi si শিক্ষাবিদ borok ing tong শিক্ষিত borok ing tong kangkhe kisa wansogui kok sadita kok wansabe khanamani kok ngata অল্প বিদ্যা বড় ভয়ঙ্কর হিমানি হাইদিতে মানের হামবাই আসুন